Azul fell-awen, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin s umata. Ass-agi d ayen nniḍen. Ass-agi ad neḥmed Illu, imi i d-yeɣli ugeffur, ad neḥmed Illu-nneɣ, ad neḥmed Illu-nneɣ ameɛzuz imi d-ɣlin waman. Ad yekkes lwerwer. Lwerwer, d acu d lwerwer? Lwerwer, c'est l'angoisse, s taɛrabt lweswas. Ad yekkes lwerwer deg wulawen, ɣef wayen yeɛnan aɣurar, la sécheresse. Voilà, akken qqaren s taɛrabt, lǧafaf. Il faut apprendre la langue de l'ennemi. Il faut apprendre la langue de l'ennemi. Voilà. Ad teḥfiḍeḍ tutlayt-is bac ad découvriḍ. Am Ibn Khaldoun. Ɛni découvri-d kan akka, neɣ? Le grand sociologue du Moyen Âge Maghreb, beɛd nettɛawad kan lehdur n Leqbayel-nneɣ. Il faut pas être acharné vers l'arabe. Il faut la lire pour découvrir. Il faut la lire, la lire kan akka. Mi tessufuɣ ara. Ulac la technologie ḥad i ken-ttkellixen. C'est une langue de poésie, pas plus. Imi tennam ad neḥmed Illu, atan yeɣli-d ugeffur, lxir, kullec ad yili, s Yillu-nneɣ ameɛzuz, ad tili talwit, ad yili kullec. Imi tennam lwerwer, atan un de moins. Lwerwer, niqal lwerwer n la sécheresse, uɣurar, akked lwerwer n coronavirus. Ruḥ tura keččini, sellek-itt. Mbeɛd akinin, ad tixer i tissit. Amek ad tixreḍ i tissit? Ay, ay, ay. Simmal obligé ad tesweḍ. Meqqar tameddit, bac ad teṭṭseḍ. Sin n buberrakat i ɣ-yezzin. Ih. Imi tennam, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ad d-ɣenniɣ taɣect-agi ɣef la nature. Tizlit-agi, ẓram kan wwi tt-ilan. Axaṭer walaɣ kulci, tiregwa, byaḍeɣ, mmektaɣ-d taɣect-nni. Tiregwa neflent, a sidi, bien, 3 jours-agi, presque jour et nuit i tekkat. Ah, c'est un plaisir. Lɣaci ad dduqsen akk. Lmehna uzayed, toujours. Akka d ṛṛuḥ i s-yefka i tezlit-agi. Imi tennam uqbel ad tt-id-bduɣ, ad d-iniɣ kan, Sidi Ṛebbi d arezzaq n lqut, Illu-nneɣ d arezzaq n lqut, ittɛeggicen lḥut, issawaḍ-as-t lebḥer. Ay ul-iw ur ttxeyyiq, Ṛebbi yettreẓẓiq lḥut di lebḥer ɛacen. Anwa leḥbab wer nefriq, akkagi di kul mḍiq, d taɛrabt i yesderwicen, wi ḍefren Lezzayer n uɛenqiq. Lɣezn-is rqiq, ad yemmet i terga n wuccen. Et c'est une vérité. Ṛṛɛud, ageffur di ccetwa, asemmiḍ ideflawen, neflen waman f tregwa, ttjur ɛerrant afriwen, nnecraḥent tliwa, yekkes lxiq deg wulawen, s kra n wi ifuden yeswa, igaden ibezgen d ikiwen. Igaden ibezgen kkawen, teffeɣ ccetwa dayen truḥ. Iṭij abeḥri ḥlawen, ax akal yexleq deg-s ṛṛuḥ. Izuɣar d izegzawen, ifrax kul wamek ismurǧuḥ. Ma nerfed s tiṭ d asawen, asmi ǧehdent tgersiwin, cctawi. Ma nerfed s tiṭ d asawen, s idurar cebḥen s ccbuḥa ideflawen. Lwarud leggaɣen am leḥrir, mi d-ibaḍ unebdu ad ten-isɣerra. Jerrbet taḥcict deg ubrir, yettarra-tt yiṭij d asɣar. Ixleq ineqq yessidir, temẓi yessetbeɛ-as temɣer. Ddunit akka i teddewwir, in-as i Rebbi acuɣer. Ay, ay, ay! Ad s-yessiɣzef Rebbi tudert-is i Dda Mhenna. Ma d Lbacir Umellaḥ yenna-yas, dɣa akka à peu près ɣef annect-a, yenna-yas: "Ad k-ḥkuɣ ay itbir, Lɛezz yettiwsir, yettcib yettuɣal d amɣar. A win yellan i lɛezz, yesɛa, umbeɛd ur iḥuder ara lɛezz-nni-ines, yefka-yas-id Rebbi agugu. Après yuɣal itett tidi ixeddamen, yuɣal, par exemple, yesɛa, ur t-ittɣiḍ ara umeɣbun, ur s-ittṣeddiq ara igellil. Yenna-yas: "Ad k-ḥkuɣ ay itbir, lɛezz yettiwsir, yettcib yettuɣal d amɣar. Jerreb taḥcict deg yebrir, leggaɣen am leḥrir, deg unebdu tettuɣal d asɣar." A Leqbayel. Ad nkemmel, puisque nebda-d s Mhenna Uzayed, ad nkemmel. Tella yiwet n taɣect ur d-teffiɣ ara, ɣef la JSA, la Jeunesse Sportive d'Azazga. Tezwar sa création, tezwar la JSK en 1946. Tezwar, c'est sérieux, ur ẓriɣ ara moi, en 1937 neɣ en 1928, quelque chose comme ça. Taɣect-agi n Mhenna Uzayed ur d-teffiɣ ara, ur tt-id-yexdim ara d la cassette. Cfiɣ-as kan, cfiɣ-d yeɛni la mémoire d'éléphant. Ad cnuɣ ɣef ssiyara, imir neqqar-as ssiyara, mačči la JSA, la ssiyara. Amek ad traduiḍ la ssiyara-agi? Ad cnuɣ ɣef ssiyara, la jeunesse iɛeẓẓugen, mkul wass isem-is yeẓra, lbizan la srafagen. Après syin, ad d-idder akk les joueurs. Les joueurs n ṣṣḥab Iɛeẓẓugen, kul yiwen n wansi-t, wa n Ccerfa, wa n Iɣil Buzan, wa n Hendu, wa Iɛeẓẓugen n la ville, wa Tizi Bucen, wa n At Isad, wa Ifiɣa, akk wa At Ɣebri. Ini-as Arezqi Ben Mḥiddin, atan mazal-iten d lḥeyyin, waqila, waqila, ma ẓriɣ, ẓriɣ kan Mḥiddin yella, Ben, normalement yella, Arezqi bu tqecrin, waqila n At Buhni, la ma ẓriɣ, ncallah yella. Arezqi Ben Mḥiddin, war asen-iɛeddin, siwa wi llan d lxedɛ, siwa wi llan d lxedɛ, mi ruḥen ad d-mmarkin, anwa d-ibrakin, d Ɛli n Ɛliyan d lḥares. Ay, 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 anwa i yellan akk imir, après, wigi d l'ancienne équipe. D iqdimen cwiya, après, imir kan, même pas 2 ans, 3 ans, 4 ans, leḥqen-d umbeɛd Baḥus, Ifiɣa, leḥqen-d Ɛli Qacicawic, Ḥasan, Rivilu, Ɛacur Rivilu, aḥeqqi waqila yelɛeb d wigi, Ɛacur Rivilu, gma-tsen. D xwali wigi, xali Ḥasan, xali Ɛacur, mačči d acekkar, d xwali, c'est une vérité. Yella diɣ Rebbi, l'ancien goal, Meḥfuḍ, Meḥfuḍ-nneɣ, le grand goal, uqbel Ḥasan, Ɛli Qacicawic. Après diɣ Ɛli Qacicawic, kif, Ɛli Qacicawic d Ɛtuga. Même Meḥfuḍ, ma tenniḍ neɣ Ḥasan Qacicawic mi ara yeddimari. D lebraq, d la balle, nnaf i yelɛeb. Ay, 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 acu ara teččeḍ ay iɣid di tefsut? Ih, c'est sérieux, hein? Arezqi Ben Mḥiddin, war asen-iɛeddin siwa wi llan, mi ruḥen ad d-mmarkin, anwa d-ibrakin, d Ɛli n Ɛliyan d lḥares. D aya kan imi d-cfiɣ, yeɛni, i tuɣac-agi, acu ara wen-id-rnuɣ? D aya, d aya, c'est une petite vidéo kan, irzeq-aɣ-id Rebbi s waman, yenqes yiwen n lwerwer. Mazal lwerwer n coronavirus. Coronavirus-agi, ḥadret iman-nwen, tikmamin, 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 plus la distance. Walaɣ yiwen l'article yesseḍsay. Ini-as, du moment que les bavettes fonctionnent, pourquoi la distance de 2 mètres? Du moment que la distance de 2 mètres fonctionne, pourquoi les bavettes? Waḥeq Rebbi yesseḍsay, une bonne analyse. Mais calme, ḥadret ugar leqḍa a Leqbayel, ḥadret iman-nwen. Ḥadret iman-nwen, la rescapée de toute l'Amaziɣité, la Kabylie, ḥadret iman-nwen a Leqbayel, ulac laman. Xas d lekdeb ad nḥader iman-nneɣ. Xas soi-disant aṭṭan-agi aṭas i s-yeqqaren d lekdeb, wihin, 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 mais xaṭi yella. Yella abrid-agi yexdem ravage, méfiez-vous de l'oxydore. Akken qqaren, d tawkilt, ur tt-tettwaliḍ ara. C'est un fantôme. Fi laman, bon courage. ipartaji.